Mbi bara ala so ala yeke connecté wala ala yeke suivre live so un peu plus tard ou ala so ayeke na ndö ti YouTube titene ala yeke suivre en direct. Mbi bara ala so déjà ala yeke connecté awe. Laso weke na week-end passé, a-ita, azo mingi alondo adekongo. Parce que na ya ti kodro ti e na mo Be Afrika, politique laa si ayeke intéressé azo. Azo kue so si lani ala te na temps ti Bozizé, ala vivre heureux, ala ga riche, ala vo ada, ala vo asalon de coiffure, ala za beau-frère, ala za wali ti ala à l'aise. Ambeni acontinuer ti te jusqu'à laso. Et effectivement, ala ma nzerengo ti otoro si ala ti kiri na pekoni. Tënë so mbi yeke tene na ala laso, a-ita, ayeke simple. Mbi yeke gue droit au but. D'abord, Thierry Maleyombo. Thierry Maleyombo, e baa lani aye so kue mo sara si mo ga ministre. Mo ko limité na gba ti aye mingi. Mais mbi baa laso kamene abongbi na moment so lani aSeleka ayeke fâ azo so. Mbi gue na ndö ti page ti mo, mbi vérifier tout apublication ti mo, mo tene tënë ape. Temps so aSeleka ayeke fâ acentrafricain, est-ce que mo londo mo sara condamnation? Non. Mo ko lani dircab ti président ti CNT, Ngende. Ça veut dire que mo ko lani na ya ti mama ni kâ. Laoko mo condamner aSeleka ape. ASeleka so si aga atumba Bozizé, so asara mo ministre. Si tongana fade mo ko na mbeni kete aisance, si tongana fade mo ko na mbeni courage, na moment so lani aSeleka aga, mo doit ti duti lani dircab ti Ngende ape. Mais laso mo mu loro, mo baa comme a-opposant politique abongbi tere, ala commencé ti tene asara mbeni ye. Mo tene ah, il faut que, comme d'habitude, mo yeke opportuniste, mo mu loro mo gue yo mo li kâ ti tene Bozizé doit rentrer. Mais lani so si mo ko lani na tere ti Ngende so, pourquoi mo hunda ndo mo tene Bozizé akiri ape ngba ti nyen na temps ti aSeleka? Est-ce que mo condamner? E yeke na image, e yeke na aye tout. Voilà pourquoi mbi di tene na a-ita acentrafricain, ala so si ala yeke engagé na ya ti aparti politique. Tongana ala baa photo ti mbi so ayeke na ya ti camp ni kâ circuler, c'est juste pour vous dire que j'ai été quelque part parmi ces gens-là. Faire de la politique, il faut avoir de l'argent. Mbi gue lani na KNK, maboko senge ape, mbi gue na nginza. Si mbi sara politique ti mbi na ni. Mbi investir personnellement. Mais mbi baa lo Maleyombo so, na temps ti aSeleka so, laoko lo londo, lo condamner aSeleka ape. Lo yeke dircab ti président ti CNT. Alors, il faut assumer. Mo te lani mingi na temps ti Bozizé mo yeke ministre. Eh ben laso mo kiri na pekoni. Mo laa lani mo yeke te. Voilà pourquoi mbi di tene ala ma tënë so. Mbi hunda na a-ita Louis Firmin Kongongbe, mo za mbi kpo mbi tene tënë mbi, tu ne viens pas ici pour déranger, je ne te dérange pas. Mais il y a une chose. Mbi baa laso, mo kue mo mu peko ti azo ti KNK, mo hunda retour ti Bozizé, c'est bien. Mais lani mo Louis Firmin Kongongbe laa mo sara lani manifestation contre KNK na Bozizé. Na Assemblée nationale kâ lani si na ya ti auto ti mbi mbi yo Maleyombo na ya ni. Mbi hon kâ si mo dekongo lani so, mo rappeler ape. Maleyombo, Tongana ti so amolenge ti Grand Lombe ayeke iri mo, wala aYakoma, aKoya ti mo ayeke iri mo. Male yombo. Mais tant so lani si aSeleka aga si ayeke tumba azo, azo akpe so, mo yeke ti mo laa na ndo wa? Mo yeke laa na tere ti ngende kâ. Mo profiter na ni. Mo profiter aussi na vie ti aSeleka. Mo contribuer aussi na tumbango Bozizé. Laso mo mu loro mo tene Bozizé doit rentrer. Mais pourquoi mo tene na ya ti meeting na aCentrafricain mo tene tant so lani si ni yeke na ya ti bureau ti ngende, ni hunda na ngende ti tene Bozizé akiri? Est-ce que lani mo oser? Tellement que mo yeke na compétence ape. Ngende aga atumba mo, amu zo so actuellement ayeke premier ministre, ayeke plus compétent que mo. Asara mo be. Mo ye ti tene anommé mo monsieur le maire ti Bangui. Mais mbi tene, est-ce que mo, place so laso mo yeke daa so, nyen laa mo peut ti apporter na KNK? À part kete restaurant ti kango ali ti susu so si mo yeke sara asupe ti susu kâ na yanga ti ngu. Inondation aga amu restaurant. Mo ga lani ti construire kâ so. Mo hinga que ayeke terre inondable ape. Mo gue mo construire kâ. Inondation aga awe, asara mo be encore, mo tene faut gouvernement. Mais tant so mo gue construire kâ so, ayeke gouvernement, lac so actuellement so mo zi yanga ape. Ressource ti mo ayeke nyen? Na temps so lani mo yeke ministre so mo gagner oke, mo za nginza oke de côté? Si mo gue, mo gue zi restaurant ti kango li ti susu kâ. Wango le so mo gue mo zi kâ so, alu li ti zo kâ ti tene lani na moment ti inauguration ni, amu li ti zo alu kâ ti tene a attirer aclient. Inondation ague, nyen laa mo yeke lani premier zo ti tene mo gue kâ mo gue mo vérifier nyen? Ayeke place so si mo lu li ti zo daa. A-ita centrafricain, restez lucide. Vraie bataille ni ayeke ga. L'AST Owek. Vous avez vu ces gens courir de gauche à droite. Tertius Soro fara mbi bara mo. Ala mu loro titene atene ala gue azonga président de la République. Pourquoi na ya ti cortège so patron ti mo Ngende lo na Zingas a alerter ala atene o ayeke pika ngombe kâ? Ala kpe na ya ti cortège. Pourquoi Ngende? Mais vrai azo ti mbeto. Pourquoi Ngende na Zingas ala kpe, ala mu lege, ala gue na meeting so ape? So ayeke réalité. Ni laa mbi tene, attention na ala so kue si ala yeke azo ti KNK. Mbi mveni laa mbi démissionner na KNK parce que Christian Genebem na ambeni ajeune ti KNK ala tene na Bozizé atene ayeke Serge Vincent Mayan laa si afa buste ti Bozizé. Ala mu lo ague akanga lo na Bossembélé. Azo ti MLPC, meeting ti MLPC, ala yeke sara campagne na place Marabena. Ala jeunesse ti KNK, ala mu cocktail molotov ague abo ala na ni. Voilà pourquoi na ya ni, a-ita, mbi tene tout simplement mbi condamner ajeunesse so et puis mbi quitter KNK. Lettre ni ayeke daa. Publication ni ayeke en public. Eli Wefio na Christian Genebem aga écrire mbeti, ala zi mbi na ya ti KNK. Mais tant so aSeleka aga amu kodro, mbi wani mbi ngba ti publier photo ti mbi ti KNK. So mbi yeke laa na ya ni, malgré mbi yeke encore daa officiellement ape. Je suis le seul unique personne qui a présenté sa démission dans KNK. Parce que vous êtes ingrats. Agbaya so na ya ti KNK, ala ti Paris so, Afamille Ngaïbona so tout na ya ti KNK, ala tene gi ala laa si ala peut ti tene ala te na tere ti Bozizé. Ka ala yeke te lani na tere ti Bozizé, a-e so e gi ti lani agbaya ape so ala yeke tumba e so. Aga wâ lani ala ngba na le ni ape. Ala kundu ade laso awe, ala komanse ti zi go ti ala. Ala ye gi azo so, ala ye azo so ayeke du ape. Sioni tene laa Touadéra asara na ala. Touadéra laa aga na aSeleka si aga tumba ala na pouvoir. Ala hinga aSeleka. Baa laso encore ala na aSeleka ayeke bongbi ensemble. Mais aCentrafricain ayeke dupe ape. Ni laa mbi avertir bien mbi tene ala gbaya so na tere ti Bertin Beya. Ala so si ala tene tënë kirikiri en ce moment so. Il faut que ala hinga ala do trim, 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 trim mingi. ANE, ministère ti intérieur, ayeke baa ndo actuellement, ayeke décompter atemps ti ameeting so tout ala yeke sara, ayeke enregistrer ni. Ayeke déduire ni ande na ya ti temps ti campagne so si chaque parti politique so a assister na ameeting so ayeke sigi na ni parce que ala commencer meeting mais na zonga. Comment Bertin Beya apeut ti londo azonga président de la République? Ni laa mbi tene laso na ala a-ita centrafricain, ala so ayeke ma mbi. Baa a-opportuniste alondo. Lo wa ti Wangoles so, lo ke héberger azo, lo payer même taxe na État ape. Ala hunda lo atene lo payer oke na impôt. Lo sigi na impôt so lo payer. Lo ga gi na problème. Lo yeke na gba ti bon ti impôt na li ti lo. Lo londo lo li peko ti Bozizé, o Bozizé akiri ti fa que tongana ague ahunda lo atene il faut que lo payer impôt, lo tene ayeke maltraiter ni parce que ni yeke na ya ti opposition. Baa manière so si lo Thierry Maleyombo lo commencer laa. A-Thierry Maleyombo so azo ti Kion na ya ti KNK, ala ga laa na France. Temps so ala ga si na France ti gongo na Nice. Est-ce que ala laa zi nginza si alouer salle? Aka mbi gi no so laa mbi zi nginza mbi louer salle. A-organisation, azo so tout lani ayeke daa ala baa ni bien. Voilà pourquoi mbi tene acentrafricain ala yeke na mémoire courte. Mawa ayeke gbu mbi parce que mara ti azo tongana ala so Bozizé amu kobe aza na yanga ti ala, ala yeke te, aza beke na yanga ti ala, ala yeke te correctement. ASeleka ga, ala mu loro, ala kpe tongana akpandambo. Mo Maleyombo, mo yeke directeur ti cabinet ti Ngende na temps ti aSeleka. Est-ce que mo zi ngbangba ti mo lani mo tene na aSeleka, mo tene il faut que Bozizé akiri? Vene, vene, vene ahon ndo ti mo. Mo yeke honnête ape. Ala sara nga politique ni ala duti nga honnête kete ma. Nzapa ayeke zi lege na ala ape. Me ala yeke sara ye kue gi na sioni be. Ala amasser richesse ni ngbii aga fani tout. Baa sioni so mo sara na acentrafricain laa si mo gue mo zi Wangoles so, ngu Nzapa, nature aga a avaler. Est-ce que mo hinga que tongana ngu Nzapa a avaler da ti mo, ayeke na ambeni asigne? Azingo nginza ti État, sarango sioni na molenge ti azo, participengo na ya ti aye ti aréunion ti abi. Mo laso mo Maleyombo, mo londo mo tene mo yeke neveu ti Grand Lombe. Est-ce que mo na amolenge ti Grand Lombe ayeke ma tere? Mo na ala yeke ma tere ape. Mais nyen laa ala yeke sara sioni na RCA so tongaso? Il faut que ambeni akoli ayeke daa so agbu lukuza ti ala na maboko use. Alondo ayeke tene tënë na ala ti tene temps en temps e remettre a-esprit ti ala na place ni. Parce que ala ye ti tene, ala forcer acentrafricain ti tene acentrafricain a oublier passé. Mais aye so lani si e yeke na ya ti KNK na ala ensemble. Aye so, ambi agi no molenge ti baba. E yeke encore présent ti tene e tene na ala e tene attention. Demain, mbi gi no so laa mbi gue ti tene mbi commander ala. Et aretraite ti ala ayeke na ya ti maboko ti mbi. E laa e sara si e ke mu aretraite na ala, demain ala yeke te. Ala nzi anginza ti kodro. Me mo, Maleyombo, koya ti aYakoma, mo ke nga Yakoma ape. Me vene, tu n'es pas digne. Mo duti so mo te kobe ti maboko ti Touadéra ape. A-auto ti mo asi na Douala. Azo ti Touadéra laa asara ni si ayeke faciliter lege ali na Bangui yo ape. Abloqué akungba ti mo. Est-ce que ayeke azo ti Touadéra laa ayeke zi lege na mo ape? Tongana e kue laso e sigi na atene. Vene so mo tene Touadéra laa si akanga lege titene Bozizé akiri, Bozizé doit rentrer. Mais lani so, pourquoi mo londo mo dekongo depuis mo tene Bozizé doit rentrer ape? Un opportuniste maladroit comme toi. Chers compatriotes, il faut compter sur un homme digne d'être centrafricain. Celui-là, c'est moi, l'unique en son genre, de dire à tous ces brebis galeux, à tous ces chiens battus, na temps ti KNK, e ke baa ala ape. Ala yeke te gi ye. Laso mo londo mo tene mo ga ti défendre Bozizé. Non. Non. Mo tene laso mo londo ti ga ti défendre Bozizé. Mais ala so si ala tene ala yeke défendre parce que, chers compatriotes, il faut dépassionner le débat. Centrafricain ayeke na émotion mingi. Ala yeke tene tene avec émotion. Ala yeke vivre avec émotion. Il faut dépassionner tout ça. Quand vous parlez de la République, il faut être fort. Tu es un homme digne. Mo so baba ti mo na mama ti mo adu mo, mo duti fier ti tere ti mo. Mais mo peut ti londo mo de gi kongo parce que KNK, mo peut ti londo mo de gi kongo parce que ayeke Bozizé, mo peut ti londo parce que mo de gi kongo parce que mo yeke gbaya. Il ne faut pas oublier les vrais combats. Centrafricain ayeke tene tënë gi na émotion. Ala ayo, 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 tout le temps. Mes chers compatriotes, Jean-Paul Toizina. Mais mbi tene na ala, mbi tene na moment so si aSeleka aga amu kodro, mo, Maleyombo, mo gue lani na ndo wa? Ala hunda lo. Parce que e yeke na a-image ni, e yeke na réalité ni tout. Na moment so si aSeleka aga amu kodro so, ala ga lani na ndo wa? Ala kpe tongana ambo ti kpanda, ala honde tere ti ala. Mais mo gue mo ga nyen? Mo gue mo ga directeur ti cabinet ti Nguendet so ayeke président de CNT na temps ti aSeleka. Mo te nginza ti aSeleka so si aga atumba Bozizé na pouvoir. Laso ala tene on oublie le passé. Pourquoi voulez-vous oublier le passé au moment où ces gens veulent toujours être là? Mbi hunda na azo ti KNK. Chers compatriotes, ala gi afini azo aga asara politique, arajeunir KNK titene ague na ni na devant. Mais laso, vous voulez retourner derrière avec les mêmes personnes. Mais ala baa, pourquoi Zingas angba na KNK, lo na Maleyombo ni? Lo yeke iri lo kuya. Lo na kuya ti lo Zingas, ala ngba ensemble. Chers compatriotes, pourquoi ala ngba ensemble, ala ngba na ya ti KNK ape? Oko alondo ague na peko ti Meckassoua, oko angba na ya ti KNK, et puis mo baa ala kpikpi, kpikpi, kpikpi. Élection ayeke ga, est-ce que ala pensé que Meckassoua ayeke yande daa titene achoisir candidat unique à la personne de Francis Bozizé? Parce que tout ça, c'est Francis Bozizé qui va se présenter au nom de KNK et non François Bozizé. Là, au moins, je vous taille les choses. C'était une évidence. Préparer Francis Bozizé de devenir candidat en 2021. Mais aujourd'hui, ateparo so na tere ni so, lo mu loro, lo sara spectacle. Lo yu chapeau ti azo ti fango loso tongana achinois na ya ti pere. Lo mu loro tongana parara kprrr. Lo gue, lo monté na ndö ti podium ti zonga Touadéra. Comment ala peut ti zonga président de la République, ala tene tension ayeke fâ lo? Mais tongana ala sara fade débat politique, je suis d'accord avec vous que ala sara débat politique, mais ala gue ti tene ala zonga personne physique ti président, ça n'a plus de sens. Retenez bien ce visage. Le visage de Guinon, ça sera ce visage so ayeke ande en face ala ti tene mbi tene na ala vérité. Mbi yeke ga député na ya ti kodro so. Et fade ande e yeke pusu acommission na ya ti Assemblée nationale ti réviser, ti revoir apassif ti ala ahomme politique, azo tongana aMaleyombo so si ala ye toujours ti tene ama gi go ti ala na ya ti aye ti ngangu. Ala ye gi atënë ti ngangu titene a-impôt so si ala doit na État. Mo ko ka li ti susu, mo ko sara soupe ti li ti susu. Tous les week-ends azo ako gue kaka te. Acentrafricain, a-ita. Voyez-vous que tout ce monde, on sait comment les ridiculiser, on sait comment les rabaisser, on sait comment les tenir. Ala tene na lo tene lo wara fonds de commerce na ndo laa lo commencé wangolaise. So na inauguration ni ague alu li ti zo, ndo ti li ti bio ti li ti zo. Ndo ti li ti bio ti li ti zo. Chers compatriotes, on est tous blindés. E gi gue, e gi tene tënë ti kodro so na ala so si ala ye ti tene e tene. Kekereke, mbi gi ga député na ya ti kodro so. Mawa. E gi yo kodro so na nduzu. Kekereke, mbi gi ga député na ya ti kodro so. E ke fa na ala vrai débat politique. Nous allons fonctionner de commission en commission, les commissions d'enquête. Pourquoi ala ti tene adérive so tout apassé na temps ti Bozizé atene ape? Ayeke sara sioni na azo, ala ti tene ape. Ala ti ma vérité ape ngba ti e. Vérité ayeke fâ ala. Bon, comme ala laa si ala londo, ala commencé ngia ni. Azo aduti ti ala kpon, ala londo ala yeke gi. Zo aduti kpon, ala londo ala yeke gi. Alors donc, a-i so, a-i aGuinon ni so si a-iri ti i ni so, apeut ti tene awuti lo ape. Gi ala même azo, ala, mais c'est normal. Ala te mingi na temps ti Bozizé, mais c'est normal que laso ala sigi ala assumer. A-i so e te ape ala ti tene e sigi ngbanga. Mbeni zo ayeke buburu ti ala ge. Hey, e te, e continuer e soutenir, e te ape ala tene e soutenir nyen? Ye ni akui awe si ala tene atene façon e laa e ga e zo yo kua ni e sigi na ni. Tana zo ate, mo te, mo ke ingrat ape, mo continuer, c'est donnant-donnant, gagnant-gagnant. Na gigi so ala tene asara gi ye ni ala gratuit ngba te. Mbeni buburu ti ala ayeke ge ti tene e yo ala na ya ti brouette, e gue na ala na yanga ti kobe ni, ala te kobe ni ngbii, ya ti ala si ala rote. E yo ala e kiri na ni, ala ga, ala yeke kpaka ya ti ala so asuku sukungo na kobe ni na ya ni, ala yeke caresser ya ti ala. Cabinet ni agbu ala, e yo ala e gue na ala na cabinet. Après fadeso ala gue, ala sara cabinet ni awe, nzara agbu ala encore, e yo encore ala na brouette, e kiri na ala na yanga ni. Donc actuellement so ala tene, a-i so lani si e te ape so, e yo ala encore na brouette, e kiri na ala na yanga ti kobe. Maleyombo, mo koto mo na mbeni ti sarango ni ape, il faut que e yo mo encore gi na brouette. Gbaga, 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 na ya ti du ti Bangui so, e gue na ala na yanga ti kobe encore mo te. Zo tout adoit ti te kobe na ya ti kodro so. Mbi te ape, mbi yeke tene ape. Mbi te ape, mbi yeke sara nga vidéo ape. Nzara agbu mbi sara vidéo ngba te. Mama ti mbi ayeke tene toujours na mbi atene, mo so mo yeke koli so, tongana mo te kobe ape, ceinture ayeke gbu mo ape. Donc mbi te kobe laa ceinture agbu mbi. Mais mo ma Leyombo, mo te lani kobe ni mingi laa ceinture agbu mo. Mais c'est normal que laso mo sigi, mo ga mo défendre beefsteak ti mo, ayeke service après-vente laa ala yeke sara, ala tene e gue na ala na ndo wa? Ayeke service après-vente. Alors donc, ala te lani mingi, Bozizé amu akobe na ala, ala te. Parce que mo gue mo te kobe na iri ti aYakoma, amu kobe na mo, mo te. Bon. Laso, mo peut duti ingrat, mo ke zi nga ti mo nga gbanga nga nga gbanga, inki o. Tongana ti so aYakoma laa atene, akoya ti mo, aYakoma atene inki o. Ti mo nga gba, bon, ti mo nga gbanga, mo ngba na ya ti KNK. Me ga ti lo zi nga si ni so. Vrai traître. Ye tout lo sara gi na manière, na calcul. Lo kpe KNK, laa lo gue actuellement ka so. Na peko ti Meckassoua. Ye kue gi tënë ti nginza. Aga lani wâ ge, Meckassoua pika wâ na ndö ti lo, atene lo handa ni lani. Hé, mais lo kue lo ngba na le ni actuellement. Alors donc, c'est tout à fait normal que je comprends. C'est comme MCU actuellement. Ala so ayeke na ya ti MCU ala te so, demain kui so, ala ngba na le ni. Il est temps maintenant que ala so actuellement na tere ti président Touadéra, ala mu aussi na azo ate. Demain buba azo ni kue angba na le ni. Mais eux, ala mu na zo, zo ate ape. Zo kue ayeke engagé tongana. Mbi actuellement ade mbi signé ti mbi na MCU ape. Na tere ti président Touadéra, ade mbi signé ti mbi ape. Tongana mbi te mbi signé. Garantie ti tene mbi te ayeke mbi signé, mbi signé. Mais ade mbi te ape, laa mbi gue mbi signé awe. Kekereke ahunzi awe. Atene oh, mo kue mo te lani. Ah, non, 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 c'est fini ça. C'est fini. Maintenant, c'est gagnant-gagnant. Win-win. Mo mu na mbi mbi te lani, Bozizé akpaka peko ti mo na Maleyombo, c'est normal. Mais laso mo kpaka peko ti lo. Donc c'est tout à fait normal. Mo kpaka peko ti mbi, mbi nga mbi kpaka peko ti mo. Rrrr, ya, ya. Voilà, chers compatriotes. Acentrafricain so faut que atene na ala vérité, ala zi du ti mê ti ala, ala ma ni. Parce que ala pensé que atene zo tout so aduti ge apeut titene ayo gi ala na brouette à chaque fois. E gue gi na ni ala te gi kobe, e gue gi na ni ala te gi na kobe. Lê ti acentrafricain azi actuellement. Ala gue asara meeting ni, problème aga daa ape. Acentrafricain aluti gi na peko ngbii, ih, aka. Abaa gi ala ngbii atene taa ti so. Mais kekereke, chers compatriotes, na moment ti vote, azo ni ague ti voter Touadéra. Et mbi ague ti voter mbi parce que mbi gi député. Mbi tene na ala déjà. Mbi ke furu dungu sara en ce moment. Na ya ti tuku 1, baa li ni laa sekeke. Mbi ke gue gi na li ti colline ti, trois collines ti Begoua so, kaka kodro ti mbi, mbi hinga comment mbi ke monter li ti oto kâ na dungu sara na ngiriki na ya ni. Mbi ke duti gi kâ si mbi ke baa fadeso ala so si ala ke monter titene ala ga. Tongana ti so Bozizé atene ake pusu peko ti li ti ala a-ouvrier. Ake pusu peko ti a-ouvrier titene amonter montagne. C'est comme ça ala so ake monter titene ague ade ya ti atene na li ti oto kâ so biti biti. Biti biti. Marie ye ria ya biti biti. Biti biti. Biti biti. Mbi ku gi ngbii. Ala monter. Ala ga nduru awe. Si mbi ke tuku fadeso fu ti ngiriki so titene aglisser. Ngiriki so ake glisser ala, ala ke patauger na ya ti ngiriki so, dungu sara ake sara ala en même temps. Si fade ande, ala ke kiri kâ atene ka ti so wa, gi non, pardon ma. En attendant, agba ti acommission d'enquête na Assemblée nationale. Mo so tout, ala so tout, ala ke nzingi nda ti kodro, ala so tout, ala ke sara sioni na afamille ti e. Pour le moment so, mbi za tout na gbe ti sujet ti prière. Ake gi feu, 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 feu. Ala ke ti tout titene mbi gue mbi gagner élection so. Successeur ti Nadia Beya na PK 12 na Begoua Bimbo 4 ake mbi. Mo, Bertin Beya, mo trahir wali ti mo. Trahison so mo sara so, mbi ke gue kâ ti dekongo na azo ti Begoua ala ke ma ni correctement. Mbi ke distribuer aclé USB ti adiscours so lani si mo sara mo na Nadja Beya, et discours so laso mo sara na tere ti Abdoul Karim Meckassoua. La trahison. Me nyen baba? Ala yeke trahir gi aye ayeke gue na ni. A-ita ti laso ayeke gi kete avant-goût ti fa gi na ala visage la propreté. Ala baa mbi, mama ti mbi na mama ti mbi na mo ahinga ti du mbi na mo. Adu mbi na mo na ya ti nzoni ya, abata mbi na mo na popoto ti kulu. Aini aza mafuta ti balawa na yanga ti mbi na mo. Aini mafuta ti ndika na tere ti mbi na mo titene e za na le ti azo si azo abaa e. Ti laso ayeke gi kete introduction ti fa na ala comment e ke préparer aye ni en ce moment. Il y a l'argent pour ça. J'ai de l'argent pour ma politique. Mbi yeke na nginza so mbi yeke gue na ya na campagne. Mbi yeke na nginza, mbi gue titene mbi kangbi ti mbi mapa na zo ape. Mais mbi yeke gue titene mbi faciliter lege na a-ita. Nyen laa azo ti Begoua amérité? A-étudiant so ayeke na Begoua, nyen laa ala mérité? Ala mérité gratuité ti transport, ala mérité bourse. A-étudiant so ala yeke na ya ti Begoua, député ti ala ayeke sara lobbying. Encore mbi, mbi yeke na arelation, mbi gue na gbe ti aye titene e wara de façon que ala so tout alango na ya ti Bimbo 4, ala yeke a-étudiant. Même mo yeke na 50 ans, mo yeke étudiant, mo yeke wara bourse ti 143 000 francs CFA. 143 000 francs CFA, calculé au centime près. Mais ayeke député ti ala laa si ayeke créer lobbying. Il faut un homme de carrure, pas des couilles molles. Baa, ala so si aluku za ti ala woko wokongo so, ala yeke na ngangu titene ala londo ague atene vraie vérité na acentrafricain ape. Mbi ta kpe tere ti mo, ah, ceci, cela, ah, nanani, nanana. Ala laa ayeke te, ala yeke sakpa pour le moment so. Mais mbi tene ala, mbi tene ye kue ayeke gi tënë ti sakpa ape. Mais ye kue ayeke tënë ti respect, gagnant-gagnant. Ni laa, ala so tout na Begoua ala tene, il faut pas que mbi lâcher. Non, mbi lâcher ape, chers compatriotes. E yeke lâcher ye oko ape. Pour le moment, lege ni atracé ti lo na mbi awe. Baba Nzapa ini ti lo mafuta so na devant ti li ti mbi ayeke za partout. Na devant ti li ti mbi ayeke lumière so ayeke li na ya ti bingo. Mais ni ti hondengo ni ayeke daa ape. Donc mbi gue ti gagner élection so na ya ti Bimbo 4. Et puis, qui sait, mbi ke ga président ti Assemblée nationale. Taa ti sioni so. Après président de la République, c'est moi. Mbi ke monter tout lobbying na ya ti Assemblée nationale. Mbi ga député, mbi ke ga le jeune président d'Assemblée nationale. Mbi nga jeune ape, ayeke mbeni record ape, mais à 38 ans, président de l'Assemblée nationale. Mbi mérité ape a-ita. Ge laa fadeso e ke duti terre à terre na azo. E ke ngba na quartier, e ke tene tënë na ya ti avidéo, avidéo so tout e ke tene so ayeke na ya ti quartier ge laa. So atënë ti gbe ti mango laa pour le moment e ke tene so. Mais vraie vérité ni ayeke na ya ti Assemblée nationale kâ. Kâ au moins centrafricain so kue ayeke na ya ti ndangoro ti Beafrika ala yeke ma ni. Voilà, so fade ayeke annonce so e ke sara na ya ti asemaine ka, temps en temps. Laa si mbi député ti ala, mbi ga ti tene, mbi tene na ala. Ala retenir tënë so mbi tene na ala. Ya maseka ti fadeso, ataa ala zo ti MCU, faut mbi tene na ala clair. Tongana ala ti tene demain pouvoir ni ahunzi et puis MCU acontinuer, ala gi lege, e kue e positionner tere ti e profiter na nginza ti kodro so, e na ababa ti e na amama ti e na afamille ti e, e kue e te, zo kue aduti bien, zo kue avivre bien. Sinon pas, c'est même pas la peine. C'est même pas la peine. Ça, c'est un. De deux, e gi encore ti tene e yo gi ala na ya ti brouette, e gue na ni ape. Azo tongana amale yombo so si ala londo, ala sigi laso ti tene ala tene Bozizé akiri so, c'est normal. Ils ont bouffé, ils ont fait leur temps. Donc ça suffit. Et maintenant, mo so mo yeke jeune, mo so mo yeke senior, mo so mo yeke zo, mo sentir, mo hinga que mo yeke na capacité ti tene na ya ti aye so tout mo yeke sara, mo yeke na capacité. Mo yeke na capacité ti tene mo zi le ti amba ti mo. Arrêter ti tene azo so toujours e wani e ke porter voix ti e ape. On ne peut pas toujours porter sa voix à travers les autres. Comment mo gue na tënë ti tene mo tene direct ape? Il faut que mo passer par mbeni zo. Les partis politiques, ça sert à ça parce que tu suis les règles du parti. Je suis sympathisant, je soutiens les politiques de chef de l'État parce qu'il est le président de la République, il sera toujours président et moi je serai député de la nation avec mes propres idées sur le plan local. J'opte pour la politique locale. Tongana mo incapable ti tene, mbi yeke na exemple ti a-élection. Atout aposte so mbi occupé, aprésident ti jeunesse so avoté mbi votengo. Président ti ala ti diaspora ti France so mbi commandé ala tout, avoté mbi votengo na devant ti azo tout. Ala kue ahinga que mbi yeke yengere ndo. Koli ayeke luti na devant ti ala, ayeke yengere ndo. Donc voilà, sioni so ayeke kete exercice, mbi yeke ga député, président de la République, c'est président Touadéra. Je m'arrête là. Ala so si na ya ti MCU, ala ngba ti tene ala kpo gi hon ti mba, aministre ti défense o, aministre ti finance o, aDondra o, aMolowa o, aZoa o, ala yeke bongbi ensemble, ala yeke tiri gi na ya ti MCU, azo, ala yeke tiri gi tiringo, zo kue ti ga gi député so, ala yeke perdre temps mingi na acentrafricain. Voilà pourquoi mbi tene a-ita, e peut ti tene e duti gi ge ye ni ahon kâ awe si e langue ape. Autant mo yeke bata kungba si à chaque fois, autant ni ahon mo langue gi na peko mo gbugbungo, ye ni nyen, e buba bubango? Non, il faut e duti na devant, autant ni adémarrer, e kue e hon gi hongo awe. Mais ti ala tene atene il faut e duti ti e gi de l'autre côté, et puis ala e encaisser gi ala, ala gue na ni. Donc e duti kue actuellement ge so, e yeke tongana ta ti Bassandi so si a empoisonné ya ni, ala baa petit découp. Donc ata ti Bassandi so ala baa tana a empoisonné kobe daa so, ayeke fermenté, akporo ngbii, yanga ni akanga, apeut ti zi ape. Donc actuellement so, on est comme ça, on est bouillonnante. Nous, la jeunesse, nous allons prendre le pouvoir, chers compatriotes. Mo so mo yeke maseka koli, mo so mo yeke maseka wali, mo so mo yeke baba, yaya, ngambe, mo hinga que kodro so ayeke ti mo. Kodro ti ambunzu ayeke kodro ti ambunzu. Ambunzu ayeke sara politique ti ala, ala proclamer aye ti ala. Ka mbi na mo, e proclamer ti nyen? Donc vous imaginez que moi là, à 40 ans, 45 ans, 50 ans, je vis en Europe. Je veux faire rapatrier tous mes compatriotes au pays. Ça, c'est l'objectif. Ala gi aRwandais en ce moment so, c'est difficile de retrouver un Rwandais en Europe. Parce que ils rentrent chez eux. E hinga terrain, e hinga que e peut ti vivre kâ. Ni laa mbi tene na ala, chers compatriotes, nous allons mener ce combat avec ceux qui croient d'abord en eux. Il faut mo croire na tere ti mo mveni awe si mo gue ti croire na zo. Mais mo wani, mo croire nga na tere ti mo ape. Mo yeke zingo, mo hinga nga que mo peut ti gue ti tene mo maki, mo gommer nga le ti mo ape. Kete agommage so ambeni azo ahinga nga ni ape. Mais déjà mo hinga propriété ti tere ti mo ape. Nzika ti maboko ti mo so mo hinga nga comment mo peut ti tene mo fâ ni ape. Si mo gue ti sara confiance na zo, il faut savoir d'abord reconnaître ta propre puissance à toi avant d'aller vers les autres. Je suis convaincu de moi. Je suis convaincu de mon esprit. Je suis convaincu de ma détermination. Avant d'être convaincu par les autres. Tana fani mbi convaincu na tere ti mbi wani ape. Touadéra peut ti convaincre mbi tongana. Parce que je me retrouve que Touadéra arrive à me convaincre parce que moi-même je me connais. Mbi gue ti mu âme ti mbi ti tene mbi gue mbi ka na diable. E gue laa na ya ti KNK so ayeke école politique laa. Ala yeke do li ti e, ala yeke maltraiter e, ala yeke sara akanga, ala yeke sara intimidation, ala yeke fia ti tere ti ala tongana tamba. Ala yeke fia ti tere ti ala lani tongana acanard. Ala yeke tambula tongana acanard. Nyakata, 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 nyakata. Même ambara wara kue gba a iri ala tongana avaron. Ala yeke fia ti tere ti ala lani na azo. Donc actuellement so aye kue achangé ti lo awe. Actuellement so aye mingi a évolué awe. Aye mingi a développé awe. Mo so mo hinga que mama ti mo wala baba ti mo adu mo, mo yeke na sens. Ta vie ayeke na mbeni sens so mo wani mo mu na ni. Mbi hunda gi na ala a-ita, asi KNK so tout ayeke sara service après-vente actuellement. Ala te lani laa si ala yeke résoudre ni. Ala tene lani si ala yeke répondre. Alors e yeke vérité na ala, e gue na ni direct na ala. Ti azo ti MCU, position ti mbi ayeke claire. E na ala doit ti gagnant-gagnant. Ala mu na azo ti ala ayeke te actuellement. Ala nommé azo ti ala. Ben alors, e so kue e te ape, to e duti e pika gi maboko na li ti ala, e yo gi ala aussi kue na ya ti brouette e gue na ni. Ah non, ça ne se passe plus comme ça. E te, e avancer ensemble, e te ape ague ape. C'est tout. Voilà, c'est tout. Donc e ge ti tene voro zo wala nyen ape. Le ti ala ayeke ngu, pembe ti ala ayeke bio, molenge ayeke anze, kobe ayeke pulu. Parce que mo te mo yeke gue na cabinet, hein. Ala ti tene e duti gi na mbeto ngba ti, hein. Aduti ayeke kanga gi yanga ti zo, c'est comme si mo gi na ya ti sardine. Ti mo ni so mo duti gi kâ, ayeke kpo gi li ti mo, c'est comme si mo yeke molenge so si, hein, amolenge ti mua. C'est comme si baba ti mo na mama ti mo kuya, mo duti kâ ayeke kpo gi li ti mo na tere ti da, à chaque fois ayeke gbandi gi kobe na mo. Ala te akobe ni ngbi abio ni awe. Ala mu amu na amolenge ti amawa ni. Donc ala za e so na ya ti amara ti acatégorie tongaso. Voilà pourquoi e sigi ti e na ya ni e tene na ala e tene so ni so ayeke gue ape. Ala baa nga cravate so mbi yu so ma, ala baa nga chemise na costume so mbi yu nga so ma. Est-ce que amérité a 20 000, amérité ambeni akeke ti aye, amérité amiette? Ala baa nga tere ti mbi so ayeke za so, mbi fu nzoni yombo. Mbi za nzoni acrème, mbi za tongana molenge ti zo. Mettez l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ma place est à l'Assemblée nationale. Je ne négocie rien à personne. C'est le peuple qui va décider. C'est tout. Alors, e na ala kue gi akoli. Ala kue ala gi awali. Mo yeke wali mbi yeke koli, mo yeke koli mbi yeke koli. Eh ben voilà, e sara gi politique ni e gue gi na ni awe. Chers compatriotes, message ti laso laa, kua so angba mingi, ada hunzi ape. Mbi gi na coulisse, aye mingi ayeke pensé, aye mingi ayeke passé. Mbi gi na coulisse, aye mingi ayeke passé. Ni laa mbi tene na ala mbi tene, en ce moment so, vous allez voir. Ala baa, quand les fleurs clorent. Mo baa, kete ye so, iri ni, fleur, abourgeon so, asigi ngbii, mo ti baa so, kliu, asigi tongaso, je suis comme ça. Nzete ambila, okata e okola. Donc, amburu, mo fâ mburu na ya ti yaka, mo gbi ya ti yaka ni. Mo hon ngbii, mo ti ga so mburu so asigi. Non, chers compatriotes, c'est vrai, non? C'est comme ça. Donc, mbi yeke daa na mburu. Ala de mbi, ala gbi mbi, ala kasa mbi, ala zonga mbi, ala sara sioni tënë na ndö ti mbi. Mbi hon même Jésus ape. Mais mbi yeke tongana mburu ti ya ti yaka so si, même mo hasa ni o, mo za ni mo bi na ngonda yo, mburu ayeke sigi. Ala sara expérience ni ala yeke baa, mburu ayeke tongaso. Et puis mbi, mama ti mbi ayeke wali Zande, asara ti lo na mbi initiation ti aZande d'abord. Si ti angbakmandja aga na pekoni. Donc, mbi yeke métis centrafricain na ya ti Centrafrique. Beauté ti mbi so ayeke avantage ti métissage laa. Voilà, c'est comme ça. Merci na ala a-ita, kua so angba mingi. Ade ahunzi ape. Fade ande e na ala e yeke wara tere na ya ti lango so. Pendere koli ti Beafrika ayeke mbi, beauté centrafricain ayeke mbi, mais mbi yeke pendere, mbi tene ape ngba ti nyen? Est-ce que mbeni du sioni ayeke daa? Hein? Brice Senghor, est-ce que ti mbeni sioni ayeke daa? Mbi yeke pendere, mbi tene. Même fade mbi yeke moche, mbi yeke tene. Mais il faut que je suis convaincu de moi. Même sangba te ma gloire. Merci na ala a-ita centrafricain, ala so mingi ayeke na ndö ti YouTube en ce moment. Merci na ala so si ala connecté na ndö ti Facebook. Voilà. Donc, e na ala e yeke wara tere na ya ti lango so na ya ti ambeni atënë. Kua so angba mingi, ada hunzi ape. Singila mingi na ala so si ala yeke connecté, ala so si ala yeke ma live so après. Zulia Kongosienne, mbi bara mo ita wali. Ala so ala yeke suivre vidéo so après. Ala so si ala yeke ma vidéo so après. Patrick Agundu, mo so mo yeke ma vidéo so après. Tu sais, Patrick Agundu, je suis un homme élégant. Même mo yo mo hon mbi kue mo baa na ya ti photo so. Mbi kue mbi yeke yongoro koli laa mbi duti so. Mais na ya ti photo ti na mo so si mbi publier mo kue mo baa. Chacun se reconnaît. L'élégance. Merci mingi na ala, ala ngba nzoni, kekereke ayeke mbeni lango, pendere koli ti Be Afrika laa si alondo ti tene tënë, mbi yeke kondo so si ayeke zingo azo na lango, le mâle alpha. Mbi laa mbi yeke na li ni le dos argenté. Anyen kue tongaso. Donc, il faut que ala profiter na ni biani. Ala profiter na live so mbi yeke sara na ala ge biani. Kekereke mbi fâ ti mbi ngu kâ mbi ga député awe. Fade ande mbi yeke ma même dema ti ala sara ye ape. Seigneur, dabe ti mo na i. Ala commencé ti iri ndo ti hunda atene Seigneur, dabe ti mo na mbi. Mbi lo so Seigneur. Ni laa mbi hunda na ala biani, ala contribuer. Mbi tene laso biani, kekereke mbi si kâ awe. I, taa lo so kue, e na ala, hein, ita Patrick Yamanza. Taa lo so kue, mbi na ala, hein. Lo so kue mbi na lo lani ge so, taa lo so, taa lo gi no so, taa lo kue. He, mais ala yeke soutenir zo ni ape, ala ga nga sara nzoni tënë ape, kekereke mbi si na ya ti mama ni kâ awe, ala yeke tene ande nyen? Na ndö ti croix azo use adema tere ti ala na Jésus, aconfesser, Jésus apardonner ala biani ape, ala gue na paradis, hein. Donc mbi hunda ti mbi na ala en ce moment, ala langi biani na tere ti mbi, parce que kekereke mbi fâ ngu kâ awe, ala wani ala commencé tene, oh, taa lo gi no so lani e yeke suivre live ti lo lani na nyen nyen. He, mais mo manifester tongana nyen? Ala partager vidéo ti mbi so, ala mu aphoto ti mbi aza na ndö ti aprofil ti ala, ala tene atënë ti mbi na inbox, ala tene anzoni tënë ti mbi, même na ya ti oreiller ti ala, mo caresser main ti koli ti mo na iri ti gi no. Tongana ti so mbi tene ambeni a-ita ayeke sara live tout le temps gi na iri ti mbi. Ala yeke na ya ti gbogbo, ala yeke sara isoro ti kubu na awali ti ala na ya ti gbogbo gi iri ti mbi. Molenge ni, li ti molenge ni asigi ande tongana li ti mbi so ape. Tout le temps gi na iri ti mbi so, ala du ande so molenge ni ayeke kpa mbi ape. Donc, ayeke tënë so mbi tene ti mbi na ala tout le temps laa. Ala sara live gi na iri ti mbi so, mais mbi hinga ape. Tongana ala du ande so mbi hinga ape. Donc, il faut que ala za live. A-ita wali, il faut que ala za live so na li ti gbogbo. Koli ti ala ma go ti mbi, koli ti ala ma atënë so mbi yeke tene avant tene ala lango. Voix ti mbi apeut ti bercer zo, voix ti mbi apeut ti sara que zo alango. Donc il faut que ala profiter na ni biani, ni laa mbi tene na ala. Même ala ye ape, mbi peut ti sara live audio na 5 heures du matin, mbi yeke zingo ala na ni, mbi yeke tene anzoni atënë, mbi peut ti diko na ala histoire tongaso mbi yeke diko na kete molenge ti mbi ti wali avant tene lo lango so. Mbi peut ti tene mbi diko aussi na ala, mbi zingo na ala. Après Ngouandjika ayeke mbi, roi ti angbakamandja ayeke mbi. Kua so angba mingi, ita Nathalie Ngoya. Merci na ala, singila, ala toka cœur. Azo laa peut ti toka cœur. Tongana mo so mo peut ti toka cœur, mo toka gi cœur, ita Laure Pascal, mbi bara mo. Ala toka kete cœur. Et puis fade ande e séparer na ya ti live so. Voilà, l'élégant centrafricain. Mbi fu nzoni, mbi gi ti mbi na odeur ti agbiki so ape. Mbi gi ti mbi na odeur ti agbiki so ape. Mbi fu nzoni, mbi yeke na souci ti esthétique, mbi yeke na souci ti propreté. Voilà. Wali so lo ngba na mbi actuellement parce que lo hinga que mbi yeke propre. Mais ambeni a-ita ayeke daa so, mo sara nga live ni so, acoin ti ayanga ti mo so mo arranger nga ni, akua ti ahon ti ala so ayeke sigi so ala arranger nga ni ma, ala sukula nga ngu, ala duti propre ma. Même hiver so, ambeni a-ita ala yeke sukula gi ngu ti wâ. Est-ce que ala hinga que tongana mo sukula ngu na hiver, mo sukula dede ngu, mo nyere, tongana ti so angbakambandja atene so, le ti mo ayeke zi, mo yeke propre. Mais ambeni a-ita ayeke daa so, hiver so ala yeke sukula ngu difficilement, azori na, tongana ti so akue gara ti mbi agbaya atene, azori na so, ala yeke kpe ngu kpengo, même ngu ti wâ kue so, ala yeke kpe kpengo, tere ti ala londo akutu, ala ini nga ambeni amafuta na tere ti ala tongaso, ala duti nga na ni. La propreté, c'est ça. Tongana mo yeke propre na tere ti mo, na ya ti li ti mo kue, mo yeke propre. Et c'est comme ça. Et là, tu es entier. Donc, kekereke mo ga député kâ so, mo commander azo, azo ayeke respecter mo, mo ga ti hon na tere ti azo, parfum ti mo même hon si azo, lo hon ge, parfum ti Guino laa. Ouh. Ala ngba nzoni, singila mingi na ala, ita Ghislain Corneille Aseni, Nathalie Ngoya. Merci mingi na ala. Kua so angba mingi, devoir ayeke iri mbi, donc, l'heure ti gongo ti mungo amolenge na école aga nduru awe, hein. Mbi gue ti mbi yeke sara devoir laso titene mbi gue mu amolenge na école, ita, hop hop. Mbi bara mo na mbage ti Lille, Lopez Trésor. Mbi bara mo. Azo laa e dédicace zo wa? Besanto wa? Ita ti mbi, molenge ti mama Nati Kale, azo laa e hinga mbeni kota journaliste so laa ni ayeke na RCA. Madame Nati Kale, mama kete ti mbi so, Kezer Sosé dit Choisi, le fils de monsieur Choisi. Il est là, hein, ita Kezer. Baa molenge ti Nati Kale laa. Beauté centrafricaine, lo kue élégant mingi. Actuel lo kui ngiaka. Mama Obi Obita, Bobi Carré. Ah, kete mabanga laa. Donc, kete dédicace. Anselme Patrick Douaclé, ita Gbogbo Dopissa, mama Mariam Doucouré, Nadège Kpanine, ta Nadège, nyen, métissé centrafricain, mo girisa mbi kue en ce moment so, Rudy JR, ita JR, mbi bara mo, bara mo na mbage ti Palais de justice de Bangui, Patrick Kagondo, Patrick Yamanza, Abdoul Daouda. Mbi bara ala so kue ayeke connecté, Mère Carmelo, mama ti Tiga. Mbi bara mo, mama ti Tiga, mo du gi apendere amolenge, Jean de Dieu Kombolara, Léo Manunu, mo kue mbi bara mo. Mama ti Tiga, Carmelo National, mo du gi apendere amolenge, e na Carmelo e gue lani kâ titene ala gue abaa président de la République. Ka mbi gi, mbi accompagner Mère Carmelo tene lo gue baa président, mais Mère Carmelo apika complet écossaise. A-ita, Mère Carmelo apika écossaise, ya ti palais ayengere. Lo yo na le ti nduzu, lo sara même 2 mètres. Donc Carmelo asigi so lo tambula gi ye, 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 ye. Mais ye so anzere na mbi parce que lo bara gbia ti kodro awe, lo gue, lo mu quand même peut-être 5, 10 secondes na mama wali ti président Touadéra, lo gbu maboko ti lo, lo na lo causer na ndö ti ambeni aye mingi. Ça, c'était très bien. Mingi ti a-ita so ala gue ti bara, ka mbi gi ka ape so ala diaspora ni, zo laa ayeke mu ala ande titene ala gue abara président ni zo wa? Hein? Mbi nga gbanga nga gbanga, mbi gi sara, mbi gi mu ala, mbi gue na ni, ala gue bara président de la République, avene ingratitude so ahon ndo ti ala acentrafricain. Be ti ala ayeke sioni na ya ti France so, ala yeke plus de 6000, mbi hinga ala tout, mbi hinga ala na puru ti ya ti ala kue na avene ti ala. Zo laa ayeke mu ala ande encore titene ala gue abaa président, ala débrouiller. Hein? Ala gue na ni, ka zo ti crédible ayeke daa ape so, agi mbi oko mbi za na ala wa, ni laa ape. Hein? Ala gue ti bara président so ala centrafricain ni so. Ala bara président luti, ambeni abara président wa, ala ignorer que wali ti président ayeke na tere ti président, ala hon wali ni hongo, ala bara même wali ni ape. Asauvage, ala yeke vrai sauvage. Mbeni sauvagerie ti lingingo na ala ayeke daa ape. Et genre ayeke ala so mo baa ala yu aveste na ndö ti saleté, ala yeke kpaka nga même crème na tere ti ala ape. Wali ti président ayeke na tere ti président, ala hon lo hongo gi fiu, ala bara même wali so ape. Hein? Ala baa mbi, mbi gue ti bara président avec respect. Mo ke yu veste si mo gue mo bara président. Ayeke gbia ti kodro, hein. C'est pas n'importe qui qui devient président de la République, hein. Il est béni par Dieu le Père. C'est comme moi, demain, je vais être député de la nation. Déjà, a ini ti lo mafuta so na ndö ti mbi, je deviendrai député de la nation. Hein? Mais mbi gonda Carmelo, wali lo yo 2 mètres na le ti nduzu, wali sara kaba so, mama so lo tambula gi ye, ye, ye. Hein, Carmelo, lo tambula gi ye, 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 lo pika écossaise. Laa lo gue lo bara président na ni. Azo kue gi. Aconseiller ti président de la République so atene zo wa laa, zo wa laa diaspora. Ka hinga atene ayeke diaspora ape. Hein? Ahinga atene ayeke diaspora. Mama ti Tiga forever. A-ita, singila mingi. Luciano Rey, mbi baa connexion ti mo laa. Baa mbeni yongoro, wali Zande, Séverine Ginawi. So ayeke mbeni mama kete ti mbi aussi laa, Séverine Ginawi. Lo ke aussi yongoro wali tana mo Carmelo, lo yo na le ti nduzu laa mo baa ti mo lo so. Carmelo, mo blague, lo ke yo gi maboko ti lo so na nduzu, lo krakpa ya ti mê ti mo na ni, parce que maboko ti lo akpengba mingi. Ted de Bobangi Ninja, tongana mbi bara mo na ya ti auto ti mo kâ actuellement so, mo gi na ya ti auto. Tout le temps mo gi na ya ti auto. Hein, kpi, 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 gi tongaso mo gue gi na ni. Na mbage ti États-Unis so mo gue mo yo ambeni azo na ya ni awe, si e ma gi atene ni. Erika Rick Acoustique, baa Amazon ti futur président de la République, entre guillemets. Bon, comme mbi tene ayeke mbeni Bokassa aga encore président ape, ayeke vrai. Mais Erika Rick Acoustique ayeke molenge ti, ayeke mbeni fille Gbaya laa. Kanda agbaya be tongaso, Erika, hein, Erika. Taa mo be, ala baa comment wali gbaya so lo be. Mais lo ko ti lo gi na peko ti ye so Serge Bokassa. Vous voyez, Bokassa ayeke ngbakaka, lo ko gbaya ge, mais lo gi na peko ti Bokassa. Place so Bokassa daa lo gi daa. Hein? Donc, ita Erika Rick Acoustique, baa lo ko ti lo tout le temps na peko Amazon laa, a-ita. Hein? Luciano Rey, hein, Usti, mbi bara mo ita. Donc ala baa, Erika so lo ko ti lo Amazon, mbeni petit Rona ko ti lo na Bangui kâ aussi, mbeni chargé de communication. Ala sosongo na peko ti Jean-Serge Bokassa. So ayeke ala so akpengbango amolenge ti kekereke. Mbi sara, mbi tene nga biani Erika kekereke, mo ga nga chef de cabinet kâ so mo hinga mbi tene na bon Guinon nga laa awe. Mais mbi yeke ko gara ti mo ape Erika, hein? Mbi yeke ko gara ti mo Toko Face, hein? Toko Face so na. Aka non, ti mo na yeke Toko Face, hein? Molenge ti Toko Face. So c'est une fille politique. Babâ ti lo ayeke kota homme politique. Laa ala baa so. Toko Face, ako gara ti mbi agbaya so iri ti ala laa. Merci mingi na ala a-ita, ala ngba nzoni. Ti laso ahunzi awe, kodro anzere na ngia, tongana ti so angbaka-mandia atene, de na se, hein, sakana, asara famille na ngia, asara famille na ngia, mo peut ti sara famille, mais na peko ti lo mo ka lo, mo kasa lo, mo zonga lo ape. Mo sara famille avec amour, avec amour paternel et maternel. Voilà pourquoi angbaka-mandia atene, de na se, sakana, ça veut dire que sara famille na ngia, sara famille na ngonzo ape. De na se, sakana, voilà. Merci na ala. Laso a-ita, ala ngba nzoni. Nathalie Ngoya, kpengbango wali ngbaka-mandia so lo gue na mbage ti Marseille laa. Carmelo National, e ke baa tere na Bangui. Donc, merci mingi na mo. Merci ita Anselme Patrick Douaclé, député ti 5e arrondissement. E bara mo aussi. Donc, espérons que mo comme aussi mo gue ti gagner. Merci na ala.